Bu başqa din cemiyetler tizile, başqa bir gruplar bar. Bularnen toplaşıp bir yerge aqıl tanışmaq kerektir. Bir yerde müftiyat haqlıdır, bir yerde olar bir kompromisler tapıp, bir-birimizge yaqınlaştıracaq bir manalar tapıp, bir-birimizge bir birlik, beraberlik olsun dep bir adımlar atmaq kerek, bir işler yapmaq kerek. Men belesem, bugünge qadar böyle bu ne içün aktual ola, em kitken sayın daa kerginleşecek bu, beterleşecektir belkim bu meseleler. Mına böyle bir-birimiznen bir dialog qurmasaq. Çünki bir birlik, Allahımız bir, kitabımız bir, peyğamberimiz bir, milletimiz bir, nasıl olacaq da bizler böyle birlik qurıp olamaycamız? Men bellesem, bu işin mülkün becermege em mıtlaq da kerek bu işin böyle bir bir şey teşkil etip, böyle bir organın bir-birimiznen körüşip, laf etip, suhbetleşip bir meselege kelerik, inşallah, Allahnıñ yardımınen. Em bir ekinci mesele, onı da bir muzakere etmege isteyim, bizim keçken Qurultayda da bu laf bir olıp qaldı böyle qısqadan, bizim qadınlarımıznıñ probleması bar, bu baş örtüsi probleması, bilmem, foto, pasportlarğa foto probleması, bu da bir problema, çünki bizim qadınlarımız Baş örtüsinen yürgende bu da bir ibadet, bu da bir Allah'ın emiri. Bu ükümette bir kereden iç bir şey tez vaqıtte çezilmey, amma biz bu meseleni de, men bellesem, Qurultay adından, Müftiyat adından bu meseleni çezgen organlarnıñ ögüne qoymaq kerekmiz. İnşallah, yavaş-yavaş bu mesele de Ortada tursa, bir vaqıt kelir, bu da çezilir. Bunıñ üstünde de çalışmaq kerekmiz.